Good morning, lovely people around the world. Today, February 8th, 2026, is the election day of Thailand. The time for election is until 5 p.m. So I might be there around 4:30 p.m. After I'm done with the World Unification volunteer activities today, I will go to the election with you too, okay? If you cannot move on your own yet, you will need to go to the election with me today. Sounds good? Do you love that? Yeah, I hope you enjoy that. To meet many people. Drink some water. Okay. Drink some water. Okay. This water is clean. Good. This may be a little too big, please. Okay. And come on. Come on. This is for your health. Open up. Okay. Oh, I cannot stand on your own. Why? You're so weak. You're so weak. Fine. Let's take a photo with this. Good morning, lovely people around the world. Today is Sunday, February 8th, 2026. It's the National Election Day of Thailand. We'll go to the elections station in the evening, okay? Yeah.คนกับนกยังรักกันได้ทำไมคนทั่วโลกจะรักกันไม่ได้ ให้เราคนทั่วโลกอยู่กันแบบสันติภาพค่ะนกมีอิสระบินได้ไปเกือบค่อนโลก แต่เราเป็นมนุษย์มีความคิด มีความรู้น่าจะไปได้ทั่วโลกแบบไม่มีวีซ่าและพาสปอร์ตถึงเราจะไม่มีปีกเราก็น่าจะไปโดยสายการบินต่างๆได้เป็นคนแท้ๆแต่เที่ยวได้ไม่ทั่วโลกอย่างนกก็ควรอายนกมั่งนะครับ นกน้อยทำรังแค่พอตัวส่วนมนุษย์เรา มันก็น่าจะรู้ว่าผิดหรือถูกรวยหรือจนต้องทำตัวให้เหมือนนกไม่น่าจะทะเลาะกันน่าจะอยู่ด้วยกันด้วยสันติสุขเข้าใจไหมคะสวัสดีค่ะเกิดเป็นคนไม่ต้องมีวีซ่าพาสปอร์ตเหมือนนกจะได้ไม่อายนกมันนะครับจะได้เที่ยวทั่วโลกนกน้อย นกน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอโลกไร้สงคราม และไร้พรมแดน borderless and warless world please ขอสหภาพโลกด้วยเถิด เบอร์ยูเนียนพลีส Good evening, lovely people around the world. Today, February 8th, 2026. I'm now at the election station of Kaeng Liaw village in Thailand. Yeah, it's the National Election Day of Thailand. And I come with the bird here too. We are gonna go to vote over there first, then I come down to this bird. So you stay here for now, okay? Now I have finished voting in the election station here of Kaeng Liaw village. Let me introduce you how they are organized things in there. When people come to election, we take off shoes there and then enter. This is Kaeng Liaw Temple. Kaeng Liaw Temple. Let's see. There are
pigeons over there. And in this temple, there is this is called like a pavilion, public pavilion, the main pavilion here. And there's also another thing that's called boat. That's called boat or church over there. But people come to election at this pavilion, and you can see that there are names of the nominees, the candidates. Yeah, the candidates for MP candidates are listed here, and for the name of the parties are there. And so come with this electric tricycle. So I'm done with. I have voted to amend the constitution, because I think it should be shut and just say that no one shall hurt or harm other people, and the government should try to promote to endorse the unification of all countries into the world union. Just that. Now I'm going back to our place with the bird. Alright, thanks for watching. Have a happy world. See you again tomorrow. Bye. I think the water level of this pond is now about 1.5 meter deep. Probably. Yeah, that's good. There is pretty much water in the pond now. Who's that? Say hi to these people. Say hi to that people. Yeah. Birds can fly across continents freely. But why humans need traveling documents to do that? Why humans need visa and passport just for crossing to the neighboring country? We should be shameful of the birds and many other animals. We should be ashamed of ourselves in setting such these stupid rules, in setting such this stupid regulation. The world should be borderless. Humans should be able to travel around the world freely, like birds and other animals. นกบินข้ามทวีปได้อย่างเสรี แล้วทำไมมนุษย์จึงต้องใช้หนังสือเดินทางเพียงเพื่อจะข้ามไปประเทศข้างเคียง รวมโลกกันเถิด รวมกันเป็นสหภาพโลกเถิด มนุษย์ควรรวมกันเป็นสหภาพโลกดีกว่าเนาะว่ามะ All countries in the world should unite into the world union. Do you agree? So that I can have freedom to travel across the world like you. นกแต่ละตัวทำรังกันแค่พออยู่ ไม่มีนกตัวไหนอยากมีบ้านใหญ่กว่านกตัวอื่น ถ้ามนุษย์เราอยู่กันแบบเสมอภาคอย่างนก โลกเราน่าจะสงบสุขสนุกสนานมากขึ้นนะครับ ถ้ามนุษย์เราอยู่กันอย่างเสมอภาคเหมือนนก สังคมโลกเราน่าจะสงบสุขสนุกสนานมากขึ้นนะครับ ถ้ามนุษย์เราอยู่กันอย่างเสมอภาคเหมือนนก โลกมนุษย์เราก็น่าจะสงบสุขสนุกสนานมากขึ้นนะครับ โลกมนุษย์เราก็น่าจะสงบสุขสนุกสนานมากขึ้นนะครับ รวมโลกกันเถิด Let's unify our world. Birds live in a nest that about equal size. No bird want to live in a larger nest than others. If humans live equally like birds, we should have a much more peaceful and enjoyable human society.
So let's unify our world and let's live equally.